El Land Transportation Office o LTO ta anuncia que tiene ya ahora mga sticker na oficina para na mga motor, tricycle y four-wheeled vehicle. A según con Noel Noche, jefe del Zamboanga City District Office del LTO, el mga sticker se llega del último semana del mes de agosto. 17,000 según ya llega na ciudad, pero actualmente 4,000 ya lang ya queda después montonya de mga chofer ya anda sa kana oficina. See, we received the stickers siguro last week of August. See. And we already issued sa mga stickers, no, about siguro todo se 17,000 se. The remaining stickers siguro taga mga about 4,000 yan lang. Si Bencor ka del ito sa kasi sticker laki ko nato. Según Conoche, más corre según el proceso y distribución de stickers este año na nuevo administración del presidente Rodrigo Duterte. El mga sticker según entendido para na mga vehículo ya registra este año 2016. Debe lang según presenta el un chofer el official receipt o OR si man claim con el di ila sticker. Then they have to present the official receipt. See, del 2016 ha, tiene kita bene 2015 taliwa, but we need the 2016 receipts. Especially we already given these stickers to the registrant who registered their vehicle, motorcycle, since January to July. Eh silang el the 17,000, no, for ese January to July lang. Era ese debe kita dali but sometimes benede August na dali tem kita. Si. El mga sticker tapone na mga vehículo, a ver dale mira que el tal vehículo ya registra na LTO. Además, según Conoche, para na mga placa de vehículo, no hay pa hasta ese mga tiempo llega na reyon. Bajo pa según este na proceso ali na oficina central. Testa según no hay placa para na mga vehículo, ya registra adentro este año, incluido aquel del año pasado. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.